أي منقلب ينقلبون كم قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه أواتين كونتيني بتو تاملو كرغومي أخاغا واتكينو أخا فاتي تنين كوتانيا رضي الله عنه تنين كيه كاتا تلاتا ngoro akem pati jummal fanan tam pillendo filloya iwo kongo nanti abubakar khaga fatini awa tandume ado sino sik yo kenyano koyni nanti fare nyam khore fare nyam qasay bawoni agananya gan qassa fare ngoko soronyo goni ga ko ngonan qassa fare ngati sino filli fare na bire tandume do sino sik ana fati abubakar na tora falle gadi awa sino filli ma sino sikandinga ana ille fati ni tandume do sino sikki hakle take mutu diranci gi madina no hondi nanti abubakar fati geli faare mpati ko tando kelenki ko tan hanga dira suma sigi madina ya nan dangi abubakar fati ko takete uyana nangu de ben no honga wi mpoga benga faare mpati en palleya amade mo nyana ma abubakar kenki ali ibn abi talib gurumtali aga wonu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un abubakar ga fulaq be kompe be asigi fulaq رحمك الله يا أبا بكر كنت إلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنيسه أبو بكر الله قلنا النما أن يفارن من جاني أن يفارن خلفة لما ومستراحه أن يفارن تومرخه فارن أنا سنة أورم تدلك أبو بكر وثقته أن يفارن شخير لخنا وموضع سره فارن بندون تاغل نكوني أن يدي ومشاورته معالجة كونغا كوتا ننتي والله لن يصاب المسلمون اليوم لن يصاب المسلمون بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي مسيبو سورة تغا مسلمون كي تفارم بالله مسيبو بيغا دانجينا كي أبو بكر كالنا يو كينياني جماعة شوية على تركنا على قدوتا هذا ما هو نيلي خنو كتا يغاو كنيان كوينن أننتي فارين سايبني رضي الله تعالى عنهم كفيمة كلمة الإيمان يا إمام ركارنا صلى الله عليه وسلم نمبريا كما نمبانقيتي ما فارين غباكينو إنا نيلي ريني ننشوكي دومي نكريمة إبليس نيلو باوني جمانغا بو خا إبليس نيلو إيروي مغوص أمان نخوندي إما كفارين دانكو سايبني بغي إسرا خورا خوندي إما علي بن أبي طالب ما بقوا علي بن أبي طالب أجل كيبه وقعته الله خنا فارن قنا دين السلام أخون قنا دين أمباسن دانو قنا فارن قنا نين قنا ين أبو بكر الصديق فارن قنا ين علي بن أبي طالب رانتني فوتنا إلا ما أبو بكر الصديق خنا ين كم بركتان كي أبو بكر رضي الله تعالى عنه أيل كتكنا أبو بكر كنا صحبان انتي مانا ناتي أو جنب قرار بان انتي وناتا دانا صديق نجا فكين كما فلماني ديغا من يوبا ديما يناتا دانا قرار عتيق وقتني يقول أنني أنا تقول يقول مكسوني كرايغات يكون عتيق أبو بكر تقول أن العتيق توالن دمي سوخي التفسير نقطة يقولي تي عتيق يعني ننتظر فارين يندخل أبو بكر ننتظر يا أبا بكر أبشر فإنك عتيق الله من النار أبو بكر أنك لنتاخنتي أنك الله يندم قننور بك يمبنا إذن عتيق على وزن فعيل مراد مفعولية بمعنى كم هورن تبي الله قد أخذ نورو بكا
jahannabay sabu a hagada komenga ben kanne ngoro bakka koma kunga kudo inakatu alla batta subhanahu wa ta'ala yugonu kun qata atiq ureni fo khasenya khoyo gadana al-kaaba kada al-bayt al-atiq ka khasek ita Abu Bakr سرسرا كنا جيكو خسنيا جل سلاما كنا مري ولهذا سلاما قول لي يبالي سرونغا ما خان كتونا تعتيقني غير خانك أنك نسرسر خسنيا نانك جل سلاما كنا مري الصاحب صاحب سايبك بنتو تقولي الصاحب أبو بكر الصاحب لماذا ورق عليه في الدولار من أبو بكر الصاحب ونا كنكو ربنا الله دار تبارك وتعالى قرآنيا إلا تنصروه سورة التوبة نقول الله الكون إلا تنصروه فقد نصره الله هذا ما مر ديما الله كذا ديما إذا أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا الله يمدح لصاحب أبو بكر أقنالي أن أبو بكر الصديق أقنالي أن أبو بكر العتيق أقنالي أن أبو بكر الصاحب أقنالي أن أبو بكر الأتقى أتقى يعني كم الأتقى منا كميكي بيجا كان الله ينقطه كمون كتنشويا باون الله دل تبارك وتعالى القرآن نقول وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى تفسير دارنا فسرنا نتينونا الله ندو أبو بكر الصديق يا بطيبة أتقول أنا قال الأواه نعم كان أبو بكر أواها أبو بكر ويا غانا نكو مانا غنا كانوا فون فوبيغا كومنتا كمبرون لله ربنا نقصو ولهذا أما مقو عائشة قتي فارغة أبو عائشة دغم فابا كرا أبو بكر دغ سالتي جماعة قتي فابا تا ناس كان تيغرا خيكي او سرون دا تا ديغا مكو أونو برأفته ورحمته أصد من ينتا كون سبب دام أبو بكر كنا رضي الله تعالى عنه أن يغرو نغتي يا يخي يغرو كنغتي اسم مينيا كتنا يو خا أبو بكر يغرو كنغتي باغري يغي بعد يعني إنات دعنا قتيلة بنت عبد العزى كي قتيلة كندو أسماء مالكية أسماء بنت أبو بكر أمانك قتيلة بنت عبد العزى أبو بكر رضي الله تعالى عنه ada yekhi ke Abdullah do Abdullah khamanaya Abdullah ibn Abi Bakr kebe o gar ko nanti ay ni tajassus ni dabar na Abu Bakr do annabi dang makka no khoma aga soron ko sina aga khibaru mur na nabi ni mekeda amana ke qatila ya Roman ke akenga Aisha maliki Aisha ado Abdurrahman iyo akem bono kunga fane geligari Madina تقريبا هجرة نشين توم كارغاندي ولا توموندي في خلاف بين العلماء يقول نات هجرة نشين كارغاندي من يريسين كارغاندي مدينة ولا يريسين توموندي مدينة يو أكينيا فاغن سريك بي فاغري مدينة غتيري رمن كوني عائشة أدو كويندو كادونينغا بونغري كمبرا متوبي أمرو مسلمة خونا يو عائشة غا ما دونغي nguni ni kata sa xeke do mushrika ko kere xendama Allah gara ayat Qur'an nanti madama mushrikini beni gama gaja khadina ngai khabagan khakani ngai wala yanhakum Allah an alladhina lam yuqatilukum fi ad-din wa lam yukhrijukum min diyarikum yo Aisha ke Abu Bakr ya garin cikkan din to Asma bint Umays yo Asma bint Umays yo ke kunga Abu Bakr gafati radiyallahu ta'ala anhu كي جعفر يقيني جعفر بن أبي طالب علي بن أبي طالب يقول خوري كينغ بنواني أبو بكر قروت أبو بكر خاغ بنو علي بن أبي طالب دوت أبو بكر بن نمبالي أسماء بنت عميس لقري يقيني علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه نغتالين حبيبة بنت خارجة يو حبيبة بنت الخارجة لا سارغان كينيانا كينغا أبو بكر الميبي قالت لنا أم كلثوم معنا كي غرياي حبيبة بنت خارجة أبو بكر كما هذا رموتهم مياتوخ لن يقول سكي أدو لن يقول سكي لن يقول سكي أفاد نقول كندو عبد الرحمن بن أبي بكر أتوي تنيا نسير بيرندو كون خدانا رومان يارم من أكينا
akenya do Aisha na saxe fabe Abdullah ibn Abi Bakr yo akema en qatila Abdurrahman ibn Abi Bakr kebe ado akendo Asma ikumana qatila Muhammad ibn Abi Bakr Asma bint Umays kebe go gire kam ngara xibare ko xana nanti Jafar ibn Abi Talib yaqini Jafar gabono Abu Bakr dawut Abu Bakr gabono Ali ibn Abi Talib dawutu kenya da Muhammad fa Abu Bakr Siddiq lañu ko xore Muhammad kundu faare nga alaysa Abu Bakr goro dina nga kembara alañu ko xora ma dungeron dina ki hada hari daga Badr fa Abu Bakr wa sikki kurenga ka fini muslimonga mamudu sikki ka fini mushrikini nga yo Abu Bakr ko da gwado mamudu ro en pal islam hunga iga masala nga tifa be keda nga mamudu tifa be keda Abu Bakr atiki lu ngay Badr gajan keno hunga watini ida ngoranga dutu kunu katti ina dunya ko imangure ina bagangure yo Abu Bakr tanya kan dutu katti ngamis nang kelan karne yo bimana ke nga remma ko kere rendanga ama khanu fankena cigido fabe ke khafabe ke me gajanne no ko Badri ato gore me ke amuru pour ida nanga yo khare me ke gana wor banta na baga wura kenya ko tan kenya ganda de barako nanga jage katti musu nang karne yo Asma bint Abi Bakr anabamu قتيلة أكي أرانا قتيلة يا عائشة بنت أبي بكر ندكم خلا كمانا رومان يا رمينا كنا عائشة أدو عبد الرحمن يقوانا لين يخرو بيني أقدي سارة أدو أم كلثوم يعني لين يخري أبو بكر لين يخري بي أم حبيبة قد سارة دا حبيبة بنت خارجة قد سارة دا رضي الله تعالى عنه خلاصة أبو بكر رضي الله عنه aray ni ndaxandi Abu Bakr xibare nga dunadi geli daru ma lenki xa aray ni kuna aray ni fili bane serembe ni ga terene dinan kam ma xolla ga yan xandi mo xombe alqur'ani ngande bi ni ngara to ko ma xam ko be sunna nga sayba ni nga to ko ma xam xombe kunga aray be ko nga Abu Bakr kam ado serebe ni geli ikismani di xooxo ni geli na lo salama ko no ko tabe idinan taxande mu manga na fitna ñakku mu dinan no xonga dinan taxande mu manga ni toren ci fe mbane ay fankan ci fe mbane ay ku sa fofu libanan ñeke kam ahlu sunna wal jamaa ngara kanda ahlu sunna madhabe ni kube ni su ogi to gat malikin ko shafi'in ko hanbalin ko hanafin ko isuna ahlu sunna ni ko malikin ko hanafin ko shafi'in ko حنبلينكو أبو داود الظاهري مذهبه ابن حزم الأندلسي مذهبه أبو جعفر طبري مذهبه كبي مغلمبو أغان تخنيه كم تتنان تخاي مي أغلمبو مذهب الثوري مذهبه مذهبه كوبن سونا أهل السنة مذهبه نيا وغنا تندا السنة غومبا نونو دو كومبا داري سنة سوا غدانغي بيجي دورونا غانا كيتا nyana sunan kamana kota wala nyana sunan kamana koti ken alu sunan gumundu na hanche fenya na kende lakin birembe aganari to ngundo garen kutunda nya sunu to ngun karanya daima aganari Allah khonna kunda Allah khana kun chefenya sunu Allah khana kun karanya daima aganari faran qonna kun faran kana kun chefenya sunu faran kana kun chefenya kama daima ina koto may deggu ngaketa tinto e ngato ngunga kenya qajamu kun ku fi shi'ani geli daru malinki sir magata ndanga ta kunyi daru khalula Khomeini ke be mega karaga kitabe nabari kitabe ke tongon tahrirul wasila siru sere antu akunga danki nyanga ken kitabe kha nanta Abu Bakr do Umaru i wakati njonga dim i fini ngati mpononga muslimo nyani faransa be sirunya ne khile gari kafira kunu Khomeini dala bantenya sabi kitabe ke sir sura de tinandanga كذا كتابي كانوا قلنا إذن أبو بكر الصديق أهل السنة نمها مسلمون ما خلينكي أيانا مسلمة كم personality نكسر خورون شوسو فخورينا خوينغر كم بي أو أنا يا رجال خوننتي أيانا مسلمة فنا أنا رجال خوننتي أيانا فارم خنا أنا يا رجال خوننتي لا فينا أتورو سلامة كوكينون una ya raga no ko nanti gar sere su toro do silama ko ken ko ngasu jatti gi Abu Bakr gi te mana sere fana be nan biri faaren kam maynan ko tuda batte nga manga khiti Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu umoto nun tu su wallan kanna na yai
Allah tege fonu kubene su igari farenki alayhi salatu wassalam agadi wori ay mel ko ngodananti isuno khonga iniki amulla nan koto awa seren kutten cuyi magati ni gande ni ga sere dura laga na bakka suron no khonga na nya khanayi ina abubakar ya wutu ka nya na duda khanaya kembere wakata ona awa ugana diga mumugu ona tumundo garo ona ibagumei o mahagirta bawni lenki fitna kibe ga nyen kam magabobu har sunna ngumunyi mel no ko lenki o giri sasa fitna nin jofoyi o jofe keta way meli duru keta kafa o gara so ko ni mena khandi wali hada allah dunga kam subhanahu wa ta'ala tarikul islami ke inshallah min ga kafin gollen no khonga na sankina fatampanti sorondanga fitna ni kube ni ga tinga kutini sasa laslin tiya allah dinanga ila slingiri gali daru tore murunda no nyano ku ila slingiri politique dabara no nyano ku ila slingiri duna khanda no nyano ku ila slingiri serbe ni ga haaju murini ti allah dinanga annabi nyimme ke yimme ama tore muru ti dinake annabi nyimme ke manya tunka nyugo annabi nyimme ke mina sere president annabi nyimme ke mi ka fanci ko nanti kay anga mari dina nanki tenkuta wala nan tankuta annabi nyimme ke ama iduna ngutu na dangi dila haran kamaye nanti mi ganda soro mara forosenga annabi nyimme ke di saybe niku adi mara titi manta ko dina khasenta ko ni ko ay waxatu yogo saybe sere ke yimme ana jume ndebrana na khasiye ndebrana hadamare ma ko ndebari fare na doxay ahana ay leyle na kata killenga fare ndi saybe ni kubire kundu nyay o mari o gari ma o ga jo fene keya o ga saybe ni mutu ona fare saybe mutu ona sigindi ona nya ko nanti shaytan be ga hadamare mun na ha benno ngay fare dan ke saybe yani ken garma jiga ko nyay bawni allah ga serbe ni khanu ma gi ma xam kutu qur'ane ya nan tal jandu dun ko nyane sigal ha gabedi Allah fare ngadi khanu magi ma xam kutun sira ga bay sunna no khonga duna mu man suga sede ti isro yen qay serebe ganari an qaga tanken challinia an chumine an jakana ngi junwa an to ngodi talla an to ngodi farenga an ne serbani abu sunu bakko kunno anna khoni Allah adan ken taga garma jigenya yi haranga na nyanga sallinia haranga na nyanga suminia haranga na nyanga silama ku nyato kongo ona la nyaga tabaraka taala الله قال توكر قرم جويا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا